Polisi murakoze kuza murakoze nimubuherere abagore bagomba kunyica bamfashe. Isabukuru nziza mugabo wanje nkunda cyane Tyler. Clara uri gukora iki ngaha? Surprise. Nizera yuko kano ga surprise kataza kukubabaza na gatoya mugabo wanje. Ni gato cyane nka ya mabara n'inkovu horo ntera. Kumbi yose ari mipago mwarimu. Nari kwakomera amashini uko amoko kanje boshe. Sinarenze ko ibyo mu byumvira kwera. Ntugire ikibazo Tyler wanje, amashuri aza kuyakoma ibirori biheze. Kuko hari ibindi byinshi utarabona kandi utaruzi ko mfise muri jewe. Yes, so ushaka ntangure ntinye cyane. Ndagusabye umbarire wibaza ko mbona batija mwebwe. Mwebwe ngira iki cyo tubana ubwoba. Ngira none. Clara wewe ngira iki? Kwira ukibona. Kimwe mu byiza byinshi by'ikirore nuko cerekana ukuri. Nishigera gishigikira ibinyoma duhishahisha buri munsi. Tyler, ico kirore gihishura amabanga yose tugerageza kunyegeza abandi. Niwe birabe. Iyo wiravye mu cyoga Tyler uhora uboneye ikiburya. Urafite natanga. Umugabo w'umwizigirwa. Canke umugabo yagerageje ivyo ashoboye byose ngo anyicire ubuzima bwanje. Wow. Agashimwe ku mukenyi wa mbere mwiza kandi abishoboye kurusha abandi ni Clara Peterson. Wow. Mbega ikirori wumvise ijambo yashikirije naryo? Wabyumvise? Genda baguha agashimura gakwiye kabisa Hakurikira iki? Mbwira hakurikira iki? Mbwira. Mukunzi wanje ibirori niho bigitangura. Ndagufitiye surprise Sara. Ikirori kiraje. Isabukuru nziza Tyler wanje. Ana, injira mwana wa mama. Babiri muri babiri. Tyler ubamita Ana ni hasa ryanje. Hi Tyler, umbabarire ku maso yawe. Oops. Amaso? Ntibuka ko nayasose mw'ipiripiri. Ushatse kuvuga yuko uyu musaza rero nawe maze bisibana nawe? Okay, uramfashe tekana. Mana yanje. Nubona ko inzira itesa yo guhura na muramwanje. Wowe bonye gute? Kandi nanje ntaribagira na gutegura aga surprise ka anniversaire. Clara, dutangura? Umwanya nuwo. Ego sha numva ndyohewe gushika naho. Ego nzovyara amahasa. Nukwinda kubwiye nanje navyumvise ndavuga ni yo mane. Ngiye kwerusha gukoresha telefone. Ngiye kwerusha gukoresha telefone. Clara! Clara! Clara!
urabibona Tyler biroshe cyane gucinyiza umuntu akwizera kandi uzi neza ko akuziga ku bukiriro ndabeshe amakuru taruzi rero ubwo subuhiza ahubwo n'ubunyantege nke bw'umugizi wa naba adashaka kwemera kubana n'ubwo babwiwe bon ariko se amakosa yande n'amakosa yande nayiwe niwe ntigera cyo bugufi ntanyumvira gafise n'amanyama byose niwe yabiteye niwe atuma ndamukubita ntuzosubire na rimwe kuzura ntako amakosa yawe Tyler ibyo ukora byose byega wewe ntibyega jewe kandi nta mpamvu n'imwe yoshigikira ububi wangira iki kiringo cyose Hey Jess ego harageze kora umuti wa mbere nicyo gituma asa n'umuntu nzi mwabikinye neza cyane kabisa neza cyane cyane gose Tyler byasabye umukobwa umwe mwiza n'utujambo duke dusohoza kugira ngo wigaragaze wereke isi yose umugabo uri urabibona ungira urabibona ko utari mudakogwa ko nkuko wabyibaza ivyo nibiki reka ndakurabire mugabo wanje nibiki subiza telefone mu mufuko subizayo batindukiye message hariko abiki ihaza ryanje hano riraronsa umushahara muriko muranyiba Clara uriko uranyiba oya fata ko amake barungitse kwanza nawe utibesha urazi neza ko atagitigi cy'amafaranga coba indishi umubabaro wanteye haba ku mubiri canke mu mutima okay mbona bisa nkawe bagiye ndiwe urazi uwo ndiwe uranzi ego cyane ndakuzi Tyler uri umugabo adatinyuka guhangana n'ibikomere no kunanirwa yahuye navyo kera agaca atangura kurondera abantu banaho nikora nka jewe ngo abateka ubwoba n'ibivumvura ivyiwe byose uri igifu cy'umugabo cyamaye ibikomere bitagira uko bingana nikimpe uruvyaro na rumwe mbandanye mvuga ivyo kunkubita ivyo kunshi inyuma ubu ni wo mugabo uri Tyler rero wibaza ko kubera uwo muvukana ari ngaha atashobora kugira wibaza ko atacugira kubera ari ngaha Clara iri kosa ukoze uzogicuza mugira imana bari ryo kosa rya nyuma muhoreye mbahora hey ntubege ngene kababaza Jess ubu nawe ko mutugira kabiri wigiriki Polisi murakoze kuza murakoze nimubuharare abagore bagomba kunyica bamfashe nimundakure nimuhabo bari bamfashe abone bagomba kunyica nimundakure ndakura murandengarije kuko mufata jewe mufata abagore Clara wabishoboye wabikoze Clara wabishoboye twabishoboye